Muchos me habéis preguntado sobre la tos de las perreras. La tos de las perreras es una enfermedad que afecta básicamente a los perros, sobre todo cuando se juntan un grupo muy grande de perros. Normalmente se suelen dar en perreras, por eso se llama así, es decir, cuando hay mucho confinamiento de animales. Pero ¿qué pasa? Que ahora existen los pipicanes, existen las guarderías, las residencias de perros, con lo cual hay más sitios donde se pueden contagiar. El problema es que es una enfermedad muy contagiosa, es decir, si un perro va a un pipicán o a una guardería con la tos de las perreras, lo más normal es que todos los perros se contagien de esta enfermedad. Es una enfermedad muy desagradable, primero porque al perro le da muy malestar. ¿Qué notaremos? Que tose mucho. Y es una tos muy seca que nos dará la sensación que el animal tiene alguna cosa clavada o atorada en la garganta e intenta sacarla. Muchas veces solo sacan una espumita blanca, como una saliva, y a veces les cuesta tragar. De hecho, es una tos, no es que tengan nada clavado en la garganta, simplemente como hay mucha inflamación y mucha irritación, aparte de la tos que genera la enfermedad, el animal tose para intentar sacar esa cosa de la garganta, que no es nada más que la inflamación, con lo cual todavía se irrita más y todavía aumenta más la tos. Si vosotros notáis que vuestro animal tose mucho o tenéis la sensación de que tiene alguna cosa clavada en la garganta, podéis ir al veterinario porque se puede tratar de la tos de las perreras. Es una enfermedad que se trata con un antibiótico específico, a veces necesita antiinflamatorio, se puede dar algún tipo de jarabe para suavizar la irritación, pero siempre bajo prescripción veterinaria y confirmando el diagnóstico. El problema es que es una tos muy persistente, a veces necesitan tratamientos muy largos o incluso cuando termina el tratamiento siguen una temporada larga con brotes de tos. Entonces no debéis asustaros, es normal, es muy pesada, es difícil de curar, pero no es grave una vez tratada para la vida del animal, pero sí que es muy pesada y como que les da muy malestar, pero no tengáis prisa. Tened paciencia porque se acaba curando. Existe hoy en día una vacuna contra la tos de las perreras. Antes solo se la poníamos a los animales que estaban en perreras, en residencias, pero cada vez más se intenta vacunar a todos los animales, sobre todo si tienen que ir a una guardería o van mucho al pipicán donde hay muchos perros, se juntan en clases de agility, en sitios donde pueda haber un gran número de animales. Es conveniente vacunar a nuestro animal para que no se produzca un contagio masivo, es decir, que vaya un animal con la enfermedad y los contagie a todos. Si tenéis que ir a un sitio con muchos perros, con vuestra mascota, consultad al veterinario si es necesario o no vacunarlo de tos de las perreras, depende si es una zona endémica o no es una zona endémica, es decir, si donde vivís existe o no mucha cantidad de esta enfermedad, y el veterinario os dirá si lo necesita o no lo necesita. Y si notáis que vuestro perro tose mucho, también acudid al veterinario y os dirá si necesita tratamiento, no necesita tratamiento y si se trata o no de esta enfermedad. Si te ha gustado este vídeo, dale al like y suscríbete.